Udah ku unjuk tau dari kemarin kalo hari ini kito rapat. Katik yang dateng. Nak dilaporke galo ini, gek. Dipecat. Baru tau raso. Permisi, Pak. Maaf terlambat. Iyo, iyo, iyo. Masuk, masuk. Aku denger tadi Bapak nak ngelaporke kami, ye. Terus kami dipecat. Hah? Ah, idak ah. Maksudnyo, kecuali kamu. Kan lah dateng. Duluan pulo. Yang lain nah, belum jugo dateng. Aku panggilke, Pak, eh, kalo cak itu. Dak usah. Kan lah diomongke, jam 9 sudah harus di sini. Lagian, kan sambil nunggu, pacak lah kito diskusi. Iyo, Pak. Kagek dulu, kagek dulu. Caknyo wong di dalam tu lagi marah-marah. Dak lemak men kito nak nyelonong bae kan. Iyo lah. Nak ngomongi apo nian eh kito ni? Serius nian? Iyo, cak serius galo wong-wong hari ini. Lah nak akhir bulan apo? Perasaan baru kemaren tanggal 1. Ah, kau cak dak tau bae itu tu istilahnyo. Soklang. Hah? Soklang? Apo dio, Kak, soklang tu? Kito tu, Cek, jangan make istilah wong bae, kito ciptakan istilah dewek. Soklang itu ye, baru masuk, langsung ilang. Maklum lah, banyak setoran. Permisi, Pak. Ya sudah, masuklah. Hati-hati bae ye. Kagek baru masuk, langsung ilang. Lah tau ini jam berapo sekarang? Tau, Pak. Jam 11. Aku nyuruh dateng jam berapo? Jam 9, Pak. 2 jam aku nunggu di sini. Kalian kemano bae? Tadi sarapan, Pak. Tadi ngedit, sarapan, Pak. Nah, sudah. Halo, Ayang. Oh iyo, sudah, sudah pokoknyo. Iyo, gek Aa dewek yang ngedit ke foto Ayang tu. Udahlah itu. Iyo. Iyo, miss you. Dadah, Ayang, dadah. Muah. Ah, manolah kawan tadi yo? Aku ni nak minta edit ke foto. Ah. Doa yang khusus untuk mereka-mereka yang kita kenal, kemudian untuk orang tua kita dan sebagainya. Wak, Wak, aku nak nanyo, boleh dak? Nanyolah. Aku nak tau, apo dio fungsi tombol entry tu, Wak? Supayo dio ni bejalannyo cepat. Hah? Cepat bejalan cak mano, Wak? Iyolah, kalu lamo bukan enter, tapi entar. Pacak pulo kau ini. Kau tu pacak nian. Tumben-tumben nanyo tombol ni, ado masalah apo kau samo tombol ini? Iyo, kan aku dak biaso, Wak, megang komputer. Makonyo aku betanyo samo kau. Sudah, sudahlah, Bro. Apo nian kendak kau itu nah? Ku dengeri nah. Ini nah, aku nak minta edit ke foto ayang aku, Wak. Lah tau nian aku. Jadi, tujuan aku ngumpulke kalian di sini tuh untuk ngebahas hal penting demi kemajuan layar kito. Secaro kito ni terus berprogres ke arah yang positif. Halo, Pak. Siap. Siap, Pak. Ini lagi diskusi sama teman-teman, Pak. Baik, baik, Pak. Baik, Pak. Jadi, sampai di mana tadi? Berprogres ke arah yang positif, Pak. Yes, good. Jadi, kito ni dapat tugas baru untuk buat program baru. Program yang menarik anak mudo. Nah, kalian yang mudo-mudo ni ado ide apo untuk program baru ini? Pokoknyo yang menarik anak muda lah, eh. Yang funny, yang sporty, yo, yang happy. Pokoknyo kalian buat dulu lah sampelnyo. Kalian yang muda-muda ini pasti ngerti lah caro buatnyo kan? Yang funny, Pak. Nah, itu. Yang happy, Pak. Itu, itu, itu. Betul, betul, betul. Nah, jadi aku nak minta tolong editke foto ini nah. Jingoklah nah. Gelap nian. Ngapo dak kau minta foto ulang bae? Iyo, ini ekspresinyo la pas. Cuman gelap bae. Kurang bersinar, kurang bersinar. Ya sudah, kurang bersinar yo. Aduh, bukan mukonyo bae, Bro. Sekitarnyo jugo, sekitarnyo jugo dibuat terang. Kurang bersinar? Iyo, kurang bersinar. Ya sudah. Aduh. Bukan cak itu jugo, Bro. Sekitarnyo jugo. Ya sudah, sekitarnyo jugo. Nah. Yang ini baru pas. Tapi, tapi apo lagi? Biso dak kau langsingke dikit pipinyo? Pipinyo nak dilangsingke pulo? Iyo. Kau kiro perut pipi tu? Bro, bro, bukan mak ini pulo. Iyo, Bro. Lagi biasolah, kerja-kerja. Ngapo, Bro? Oh. Oke, oke, oke. Jadi langsung ke sano? Oke, oke, aku siapke peralatan dulu. Oke, oke. Bro, aku ke sano dulu. Hah? Jadi cak mano? Ini lebih penting. Ini tugas negara. Tolonglah, Bro. Kau mentingke tugas pribadi apo tugas negara? Ai, cak mano? Woi, kau tu melok jugo. Kau dipanggil jugo tadi. Iyo, Yang. Iyo, Yang. Ini lagi digaweke. Ai, idak. Idak lamo idak. Cepet kok. Kan Aa dewek yang gawekenyo. Gampang lah itu. Pendek baconyo, Yang. Tuh, oke, Yang. Mah. Latihan aman, ringkas galo. Mulai dari scene berapa? Ada peralatan ini. Gerak kita, gerak. Ayo. Aduh. Wak, Wak. Kabel aku ketinggalan. Wah, sudah. Katonyo tadi lah tebawa galo. Nah, sudah, aku ambek dulu, eh. Iyo. Ambek kabelnyo, eh. Oke. Noh. Motornyo di situ. Tapi dio bejalan. Nah, sudah budak itu. Lah, perasaan aku tadi ni bawa motor, eh. Oh, ini dio. Nah, ini dio kuncinyo. Hah? Lah, ini dio kabelnyo. Lah, sudah. Woi, Wak. Maaf nian, lupo nian aku. Kau ini, kabel lupo, motor lupo. Trai kau tu masih mudo, tapi jiwa lah tuo. Uwong tu biasonyo, trai tuo, jiwa mudo. Kau ni tebalik. Oi, Wak, caro banyak pikiran. Maaf lah, yo. Oi, Kak, masih lamo dak? Oh, iyo, iyo, iyo. Payo, payo, payo. Payo, payo, payo. Standby yo. Oh, siap, siap, Pak. Siap. Oke. And action. Akhirnyo, Kak, eh, selesai jugo syutingan kito ni. Cak mano, Kak, muko aku tadi di layar? Bagus idak? Bagus, bagus tadi tu. Yo, Kak, men kakak yang di layar tu pasti bagus tu lah. Apolagi bos kito itu, ih, bagus tu lah menyengok kau tu. Pacak nian kalian beduo ni. Sudahlah kalau cak itu, aku nak istirahat dulu. Capek. Dak ado perlu apo kek, tinggal telepon bae ya. Oke, dadah. Oke. Ui. Oi, Kak, siapo tu naruh pintu ini? Hati-hati. Ui, agak panas dunia, ui. Siapolah yang minta edit ke foto kemaren tu, ye? Ruponyo untuk ceweknyo. Mano ngaku-ngaku dio pulo yang ngawekenyo. Oi, Wak. Cak itu nian kau tu. Minta tolong aku tu. Iyo, cak itu nian kau tu. Minta tolong aku ni. Ya sudah, kalu cak itu, cak mano kalu kopi nanik be kito? Wai-wai ya kopi. Wi telepon nanik bae ke sini. Dateng kopi ke sini. Oi, sudah nah kalu cak itu. Cak mano kalu cak ini? Mak itu, mak ini nah. Ya sudah nah, segini nah. Nah. Segini nah. Tolong ya. Hah? Segini, segini. Nah, nah. Idak, ini nah. Ini. Oi, Kak. Ngapai kamu beduo ni? Dak. Cuma senam jari bae kan gitu. Oi, sudah lanjut lah, eh. Aku lanjut dulu. Aku ni cocok dak, Kak, jadi penyiar? Dulu tu, aku ni pengen nian, Kak, jadi penyiar. Caknyo lemak, diperhatike, tayang terus di TV, jadi pusat perhatian. Dak tau lah, eh. Ngapolah aku ni ditarok di belakang layar. Halo pemirsa, kembali lagi bersama aku di acara Jalan-Jalan. Hari ini aku nak ngajak jalan-jalan ke, jalan-jalan ke, ke mano lah, eh? Ai dem, lah di ujung lidah nah, lupo aku. aku. Nah, iyo, ke Kambang Iwak. Tau dak pemirsa, ngapo dinamoke Kambang Iwak? Karno tempatnyo banyak iwaknyo. Nah, kan Kak, pacak kan aku ni? Kaco tu, Dek. Di pucuk sano ado, men kurang besak kau tu. Hah? Kaco? Ini ni kaco lah besak nah, Kak. Sebadan aku ni muat galo. Kau ni banyak rasan nian. Ya sudah, tenang be. Kagek ku editke foto ayang kau tu. Oi, Wak, Wak. Makasih nian. Pokoknyo kau ni memang kawan aku yang paling baik. Eleh, cak keiyoan kau ni. Cubo cari remote TV tu. Nonton bae kito ni sekalian monitor siaran. Oke, siap, siap, siap. Pokoknyo, Wak mantep-mantep di sini. Aku ambek dulu remote TV-nyo, yo. Oke? Eh, pacak nian kau ni ngambek ati wong. Bali menahan tersangka dugaan kasus korupsi proyek pembangunan. Diperkirakan dari dugaan kasus korupsi itu negara dirugikan 7 miliar rupiah. Kerugian negara 7 miliar rupiah dan aksi tersangka, yakni tidak menyelesaikan pekerjaan hingga kontrak hanya mencapai 2,76%. Sementara dana sudah dicairkan 20 persen. Cak mano lah, Kak, eh? Korupsi tu biso ilang? Anggaran 36 miliar rupiah. Ai, Dek, namonyo manusio, kapan lah teraso lemak nak beterus? Dari hal yang paling kecik sampe yang paling besak. Apolagi miliaran. Ui, cak mano, Kak, duit miliaran tu? Pasti banyak nian, Kak, eh. Nah, dak tau aku, belum pernah nian tejingok. Jangankan tejingok, nabung lagi saro. Cak ni. Men aku ado duit banyak, Kak, eh, aku jalan-jalan ke luar negeri, beli mobil, beli sepatu mahal, beli baju mahal. Ai, pokoknyo yang mahal-mahal lah, Kak, eh. Kau tu dak usah nak nunggu punyo duit miliaran nak bejalan-jalan tu. Kau punyo duit 10.000 bae, kau biso jalan-jalan, Dila. Contohnyo, ke Pakistan. Hah? Ke Pakistan? Cak mano, Kak, caronyo? Pakistan, parkir kisaran jembatan. Jembatan Ampera. Ah, Kakak ni pacak nian. Kalau kau nak beli baju yang mahal-mahal, ado baju yang mahal, Dila, paling mahal. Baju paling mahal? Baju apo, Kak? Baju tahanan KPK. Baju tahanan KPK? Apo dio pacak mahal? Baju itu bukan sembarang wong biso makeknyo. Baju itu saro dapatkannyo, Dila. Itu mendapatkannya kito nak korupsi dulu miliaran. Ai dem, dak galak ah. Aku laju lah Kakak be. Aku nak pegi dulu, Kak, eh. Woi, nak ke mano? Kagek, tunggu dulu. Aku nak nyari Kak Desna, soalnyo aku nak belajar jadi penyiar. Hah? Woi, kau ni ngageti aku bae. Nah, kito cak mano, Pak? Kan Bapak lah nyingok aku jalan dari ujung sano tadi. Hah? Itu kau tadi? Iyolah, siapo lagi? Kau dewekan apo samo siapo? Iyo, aku dewekan. Samo siapo lagi? Ai, Bapak nih, nakut-nakuti bae. Jangan-jangan Bapak nih tejingok dengan penghuni sini. Penghuni sini? Iyo, Pak. Ujinyo, Pak, eh. Ado yang rambutnyo panjang. Nah, sudahlah, Pak, ya. Aku nak ke sano dulu. Nak mano? Aku nak nyari Kak Desna. Nak belajar jadi penyiar. Bapak nyingok dak Kak Desna? Ke sano. Ke sano, ke sano, ke sano, ke sano. Ke situ apo ke sano? Ke sano, ke sano, ke sano, ke sano. Ah, ya sudahlah, Pak. Makasih, Pak, ya. Jadi, terimo kasih nian kalian sudah berusaha untuk ini. Yakin aku kalau kalian anak-anak mudo yang garap cak ini nih. Ya sudah, kita nonton samo-samo ya. Halo semuanya, jumpa lagi bersama saya, Desna Habila, di acara Pasti Funny, Happy, dan Sporty. Kita akan menikmati dan bergembira bersama-sama dalam acara kita hari ini. Ayo, sini, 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 menarik ini. Ayo, sini, sini, sini. Aduh, yang dimaksud narik anak muda tuh bukan cak itu. Kan kato bos yang menarik anak muda, Bos. Yang funny kan, Bos. Sporty ni, Bos. Nah, sudah. Pak, ada lihat Kak Desna? Salah toleh. Masuk dulu. Oh, salah, Kak. Maaf ya. Aku dari tadi. Oh, ini tiang ni ada? Oh, ini ada deh. Oh, iya, iya. Iyolah. Kalu cepet, aduh, salah. Sorry, sorry, sorry. Mata lah kalu, jangan terlalu terang kan.